gutumika jikoni buno busiye bw'urugo bukama bujubwa mandazi amaguta yo gukarangira bakery yokoro isi migati ijwere muriro n'ibindi binge buna Jewel na Chinsa cyokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreri obusira kegima okobugoreri gw'emisiyo yawo gwika asogo chiko yebuguria ayibweka omanyene bwigo onye kubwate libolyo nabukugenda gwikase desk yabo ya complaints naborobwo niko barakurigiriye omuchando oburendi nigo bubikire kurwa gesiri ekeroko soharoro nabwigo mbabwate asukwege kigari yawo ekeroko so isedukeyo iryoko nyorobo koreri bwabo batarire asedukeyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi cha Guardian iryo nyorobo koreri obusera Godmart Supermarket ebinto byonsi insi keramekemo namagurianse Kiremambia yamatuko yiwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma Chinsa 12 chamambia goika Chinsa ISATO imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire uritukuri goro nabo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara umete ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada de naki tiganda sokye gero isiko nda nyenzaki nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotika maiga imana ntura to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karowe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasidire twasejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano bayigona bagotonyora wetera asenjira ye SMS osabali mongo torora ko rwasinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV Obolemi nobonda nomurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusya oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende asoka nanje nchikori oboko obu tobase goska obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne Chinsa isano na imbere nechidege kikumira isano Ndizi TV obwansu bwomogusi asubugima bw'omuntu namange agwetera
n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando cinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa cinkoro cyabo na kuvugo segeta gocyase bari bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani wiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere naye goru ari ente bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkugwena yani nari kogenda on off kero monto asense yigatomanyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bari beteire amangana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano Chinsa 5:15 chiamogaso sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupia yaunchuka nakoba ubunchorelia ububokororekana asumurubilyo bwesabaria y'ubunchorelia nigo tukwimanya amange igoro cyugo cyakubunchorelia koremerelia nabo igo kumanya ebitango birya biraroro boiho nigo tukwigira igoro yabaria bayikiranire negaka yabo yobokoro ubunchorelia bwibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwesabari yo bunchuri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu yamaragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa 5:15 chiamogaso imeya Ndizi TV omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingigikero cyumugusi n'umurobyo bw'igikoro cyumugusi uyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba mwanyase ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi Chinsa 2 cyabutuko na boigo mwiroro ritukulia Juma Chinsa 5:15 chiamugaso Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi.
Wabengia mwancho murigereria Ndizi TV nenga kingi yangu kwaregania semesa ya mangana Amayia Chinsa ni ISATO litukoneria Jumapili chitariki ni 19 umutenyi noyu 12 umwaka w'ekiri 2022 mbia mono gochora kurigereria Ndizi TV nero bwansu bomugusi boigo gendera gotobwatia gwetera se mitandao yaito ya Facebook buna Ndizi TV News buna Ndizi TV News Twitter tonyole buna @Ndizi TV News na boigo YouTube tonyole buna Ndizi TV News omwaka no yuwechiri 2022 no yomo ngwira nanda segekeke kerebosio egere nkumanyenga nararia lina kwariganeirie ase maragoba yabono toska. Na kwareganirie kegima ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ekeroto guchaka na mangana yogo ichania mono ase maragoba yabono omusacho yomo korwa ase ekenyorokia gesoni ewodi ya Nyakoe egotoka ime ya Kitutu Chache South niganyara kobaga koba Kenya abana baye babere no murugyoye maega yogo tuaralio mana lia nyomba abanyanyimbo nigo baikirana asayo na komoira ase getaseni kia abanyanyimbo kia nyatieko abwase abana abo nangina banyara ko babakoirwa ase nyagitari nene ya Kisi Teaching and Referral omurikyoito Brian Sagini Isena otwariganire roboti rokobwatia Emaragoba ya rero ensemo ya gesoni sublocation bogeka location division ya Musocho nyaure egekegeke kurwa se chiro ya Nyakoe Kitutu Chache South ase county ya Kisi nigo musacha we miaka ya igatu akorengore mbekegima abwasa Kenya omurugyoe naboigo abana baye babere kubwatekana no gutaigwana gati yabo koreke igaga kora somongino yekiagera musubatio no yo seito seitere muina mariba nabo igamo Kenya o Kenya na abana iganege tongo nyaore mongwano yo buda tomo maete mune bundi akorosire di monto ijaga akagore pick up wengi ya iga gotokonya njira igatwa none karto bugate chibao ya tokonya ya tobugoreri bona ye kerare yaro Chinsa iga tokirete toyungo anyanyiro mokungu oitira abana agabwo bonsi nyagitari bare lakini omonto umia mono no moswati oye mongino oyo anyomete nigo na abere no gukumio korene mono gakisaba minto mwensi asengencho yege koromuneke narorire gabono kyo gukumi mono kaki kamuranche onde bwensi omanyete ngaya na manyore bwoye takorabo nerichi kondira aroryo gutumika kwa lakini nyo mira bakungu barenga batatu unoyo kane toko motebina tegerera bono kwa nyomire nande otegere korengana na kirori nigo musacho yuo arwa se chiro boigo bare no murugyoe korende egekegeke magega yogoso asenga yabo ebikuro nigo begwe kanana abana komonyoka gocheisiko bare ne chingoma chintindi kegima abwabo nigo abamatebe sokyano kubwatia engane yo igo bagenda baikamba igore biasara baikanyako baretire biasiki bago kanyomba tokire take igo kominyo abana tokorra abana gochapara na manyinga kitorocha abana ko baborera abana kibaminyo kire nyagitari baminyo kigutwara budogo sokanere ne pigipigi twaira na abana ande baitana akominyo kya baire nyagitari kumbe ngo tamarenge na kwoko genda nyomba twanyora akenyete mukaye kingombe kinyama amonyenyete kurumaega ebigoti itokumetinga na musibati oyo togosaba Nyasaye yore igoro mono amorwanerera twaro bogima bwa yegeranya nenka yabo nigo twatema kurigia kumanya andake ekyo kirera egakore ekyo abwase gati abanyakenyoro batwerera na gototebya nigo mochando manena sense meyo orobo tumekyo bobebwa marwa nyoregi eitonto bwata marwa mange sana nande nkonyutore kero konyo marugo gotakuna to nywa marwa jigurwania abantu family yao nande kara mokonyo maru mwese nyomba mojano ngo jioroba mboyo yo monywa nalio mago nyoranga nakorda kinare nyomba ri orosia bana ndagera one gise ke ache to kora aro mutur akonywa marwa ichanga
nera konyu abamate abo nigo baimokiari chiko asamako kabo abwase batongia enyumba y'omusacha oyo na gusaria enibo etamanyakaneti korende ayese nyombe koyia aina makongu ekiagere nyombe neri batu na lyakire osene kiri bwibere ose ISATO ntobwati engenjo turanya libati muneri gali koyiga bono na komenta na ye kero to kurigereria history yo mumuro yo iga no nyendo chene rogochia ogenda tatageti mukungu agenda roche tatageti monta cha kwanere mukungu gosaba nigo abanyanyimbo banyakoe baika asayu asobwango na komotori omusacha oyu asaba muira gwika segeta seni kyanyatieko batatu abo batigerwa chingoma chintindi no musacha oyu nigo baminyoki wase nyagitari ya level 6 imeyo mochobo songo ilio konyora obo bwenia ilio teriane Brian Sagini Isena Mbia mono umurikito Brian Sagini Isena asoroba turwa senchira yobo ikirano nabarai kurwa asensemo ya Nyaribari Masaba nigo besokire na gotuguterare engana buna omobunge okitutu chache South omoske Richard Onyonka niganyartko baga kubekirwa esumu asamachi okonywa chingaki aikiranete asamatanga asensemo ya Ibacho Ego twagwate ngana twanenge kugikiria amangana ba seito abagani mbato tarira seito Ibacho tukaba omorembe bagakora meeting ya bengia amangana amanyiro gosoka muna bantu mbabekire twesumu intwe muna abanyaribari n'abamenyi b'Ibacho bakyamuka maward ntumanyeti mangana iyo abanyene bagukwana igo tugusaba serikali echungusa mangana iyo yesumu. Onyonga, we respect him. He is a seasoned politician. We understand and we know him. Some of us admire him very much. And we don't want, because in one way or another, without challenge, without political competition, then it will not be competition. Politics is not a one-man show. Let the cases be civilized. Whoever is doing those things, because reliably we have reports and we have clips. Honorable Mwando has just said that he knows that it is just politics from some other quarter. That very politics should not be dragged to Nyaribari Masaba. When they want to settle their political scores, let them do it at home. When they come to Nyaribari Masaba, let them come with policy, let them come with vision, let them come with ideologies to tell people of Nyaribari Masaba, such that if they endear themselves to us, we shall favorably vote for them. So I'm urging the Omugusi community, that brand of politics is very unhealthy and very unfortunate. Let it be condemned in the strongest terms possible. Let us forge ahead as a community, as Omugusi. We are looking, this county here belongs to all of us. We need a good manager here. Probably Onyonga could be a good manager or any other. So we need all of them. We need all and sundry. So on behalf of Abanto Nyaribari, I condemn and I join the rest of the speakers that indeed we are not happy with that very information. It is a very unfortunate information. Let the government take what it takes to bring the culprits to. Chinga checho omo seneta okisi omoske Sam Ongeri nere nigagi keire engane yo mobunge okitutu chache South Richard Onyonka kubekerwa esumu maega yo ikirana asamatanga yo abwasa bolirie abaraibonsi kurwagusiba kuliya ebirogo au asobo cholibogo chabu mwaka w'ekirubibere na merongo ebere nebere kuliya chikura asenchira yoboene moka una igoro nje natiro mbogete botuko ku Nairobi gavana timaitros kwa gure ntekiga abana bandi bari mugete bakanda ari seito barenge bito byabo rero byo kuri gikureji onde taraba chekia bamakurose barenge kira cyamo n'abantu babo rero bamagote ngababe kirusumu n'abantu bagavana igete kimugi anje kabiri okunokora amabantu na ana nchikuno mo Kristo paka kige ngenteka biyo bigichikura tari ko etra sobo chanja bigichikura asogo kwano maene
to itira so muchacho bu ntabate bitu no mugaka unditako batege bono imanyete nga Nyasaye nero koimukiriye ya maigoro no kya nyoyo Ndizi kasira baigo Neri tukole igoro abaliki bamangana maya asensemo ya gusi nigo bawukiranete ase umuyega bugukora umwaka gose endi ya party asomo baganyo bwembonga imeyo moche obosongo chinga kechecho abarai aho nigo baikiranete asomo yegoyo na wakira baliki ngambi ya mono asemeremo yabo bagokora emiya abwase babatebete bagendere gukora emeremo emiya iyo bagendere kwena kigwa gokora Omulikeito wa mangana maya Mildred Momanyi na atwaleganiryo roboti urwa senchira yoboikirano. Litukolia igoro abaliki bamangana maya kurwa usi nigo bachengerete omonyega obwo gukora omwaka gose omenyekanete buna endi ya party oyo okolekanete ase omubogani bwembonga imeye county ya Kisii. Abarai aombaikeranete ase nseme yo abo ase omo county commander bwe county ya Kisii Francis Kooli abakerete mbya mono ase okogendera gukora obutuki bwaime na kubasaba babe bakubwaterana butambe. We want you people, you've been the source of our information. We want you to share that you see the observations you come across. Please share with us so that we be proactive to support our communities wherever they are so that they enjoy this Christmas peacefully. Chingaki ense ya Kenya aliganeti gochigokora obochori bwo mwaka gocha bwechiri bubere na 2022 nigo omugambi Steve Alika aganetie abaliki koralia omolembe lyogotanga obotutukanu bonde bwensi kero chingaki echo chiraike. Kazi yenu ya welfare ni kazi nzuri. Media mtaamua kuchoma nchi kama kulinda nchi. Kwa hivyo naomba wakati wa siasa mjaribu kulinda nchi. Oyo kolia ekerogo kyobo gavana county ya Kisii Charles Chwematoke nigo nere atebete buna abaliki mbabwate chinguru chiragere okubwaterana kobo gati y'abantu bonsi anene mono abarai bakoligi ebirogo Journalists can break you completely even before you start, or they can make you can be an overnight sensation. Anaweza nikaongea kitu hapa kesho kikaandikwa na kikasomwa Kenya nzima. I take this opportunity to thank you for the work you're doing as a journalist, because you're doing estate. Most of the news come from you, and I know even my marketing strategy, I cannot be known if you don't air my events or you don't mention my name anywhere, either electronic or print media. So I encourage you to just cover all aspirants. Don't concentrate on the federal. Sometimes I remember 2007. I wish the leadership, you do evaluation you do a 2-year target, 5-year targets, a 10-year targets. Chinga kiechecho omumanager bwegeta seni Ndizi TV Janet Nyamwamu nere nabakerete mbya mono abarai abwe ase akwanerete ogosiru koro ase oboyotenete obolendi bwaime Fred Matiangi amona Susan Mochache gati abanda bange. Baigo omosubatire chotundo okoligi ekerogo kyobo gavana county ya Kisii nere na kerete abaliki mbya mono ase okubwatisia abarai I want to say you really build me. When I started dealing with media 2013, it was very difficult. But over time, at least I'm able to communicate well. And for that reason, I want to appreciate each one of you. But this is what I have to say. As journalists, now I wish that you turn the language, change the narrative. This business of saying that Kisii is a patriarchal society, that they can't be able to elect a woman because of the socio-cultural issues and because of those kind of violence and those kind of issues. I want to tell you, hiyo sasa imepitwa na wakati. Yinko ripoti ya egetaseni Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Mbia mono omulikeito Mildred Momanyi asoroboti rwa senchira yoboikirano
Magega yumu waziri bobolendi waime Dr. Fred Matiang'i watebabuna nigo baguche gochoro murai olia umurai wense umuske Uhuru Kenyatta arache kwa okoboko asobo chori bogocha nobono nigo ababwatani baime bomokonyi bomurai wense Dr. William Ruto batebirenga eyunenganeta bwenerati nagotebabuna abakenya nigo bagwenerete kwegwa obosibole ilio gochora omurai onde bwensi baragani ase obugima bwabo tigatonyororo roboti uru asinchira yoboikirano. Ruto ndiye mtu wa kwetu na ndiye tutatembea na yeye. Sindio? Omwaka ogocha ense ya Kenya nigegocha gokorobo cholyo bonene elio kubachora barai bagocha kubara ensemo y'ababunge bakomoko boko omokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto nigo babolirie abakora imirimo b'eserikali kubakorera abakenya bonsi emirimo. Nigo bamomochirie omowaziri bobolendi waime Dr. Fred Matiang'i asogotumika abanyanyimbo amo n'abachibu elioko mwakera ekoko omuraiwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Matiang'i akiwa pale Nyanza alisema ya kwamba ati yeye na serikali wameamrisha machifu na askari walazimishe Wakenya wote kupigia Raila kura. Inawezekana? Inawezekana? They have a constitutional right to choose who to vote for next election without coercion, intimidation and threats. And we are telling our competitors, you can use any other method, but you cannot violate the Bill of Rights. Kenya wapatiwe nafasi wachague rais ambaye wanapenda, na nikisikiza hapo Subukia rais huyo ni William Samoei Ruto. Mahali Nakuru tumeamua tufanye kazi pamoja na tuwe na amani. Si ndio? Nakuru iwe kizima ya amani na tupige kura kwa UDA. UDA Nakuru tangu tuombe 2019 tulisema 10 Uhuru na tukasema 10 nani? Ni wangapi wanampatia Ruto? Gukwana imeya Nakuru asebarenge nomokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto nigo bamuganirie Matiang'i kolenda ensemo yaye yobolendi osegwetigia emeremo na gosoa ase siasa. Ungetaka kumwambia Matiang'i, you are out of order. You have no authority to give chiefs and police orders to order the people of Kenya to elect Raila Odinga. Unamwona hapa? Sasa Matiang'i aende kwa siasa kwa tiara. Awachane na sisi tujenge nini? Kwa sababu Deputy President ananiambia tujenge kwa sababu ya peace. Mumesikia hasla? Mumesikia ile vision na agenda ako nayo? Kwa hivyo inafaa hata governor wa county ya Nakuru awe wa UDA ili aweze kusukuma hiyo agenda. Gati ya babunge abuonga monomo bunge Omadhira Rigathi Gachagua, Aden Duale Ogarissa Township, Kimani Ngunjiri Obahati, Susan Kihika Onakuru, Kimani Ichungwa oyo ole omabunge Okikuyu oyobo igo muganire Matiang'i gotiga siasa na gokorera abakenya bonsi emeremo gati ya babunge bande abange. Matiang'i, tafadhali toa siasa kwa idara ya ulinzi wa taifa letu. Uheshimu wale machief wanafanya kazi kwa ofisi chini ya ofisi ya rais. Tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu 8.5 milioni. Tumejenga technical training college 170. Nyinyi tunaoshindana na nyinyi, leteni track record yenu. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV.
Abantu kurwase bunge ya bumachoge bora bwe kutoka se county ya Kisii na babwatani ao niko baumerana asensemo yetono ime ya Kenyanya iligo kwanera igoro ye chinchera chogo kora chisegi cha nyomba gose gender based violence anene mono ogosarwa kwa bana abanyaruka omurikyo Ndemo Steven na tarawika asensemeyo na otwaliganiryo roboti irokubwatia Asomo yegore tama abantu kuruchi wodi au chie bunge abu machoge borabu nigo musisi Duke Mainga arao muyega bwako semia abantu igoro yechinchera chogo kuro bunelibwa abasubati gender based violence na ogo saru kwa abasubati mebinyoro asense moyeto no imeabomba ba ward oyo papa oyo yeso gakia bamurabaria maybe baletira abantu abagaka bali baletira abantu tosike chinyaruka amangana ya FGM buna egenda tekenya ngima nige kurwanira abasubati rero tari siasera mondo to waka musubati kobi ore siko murusha amani no amenyekera tosika abana abasubati doziraki Nonye igo siasa chiabu machoge borabu nigo chiagende gwa somo yegoyu abwa Duke Mainga tumekali bagere kubakira abantu babu machoge muyamo naso ko musira sobo cholyo bone bo mwaka bwechiri bwibere na 15 na ibere abwa asare gusabeka rwo kyobo jumbe gwetere kyama kya wiper mbayaneri kuyamo nanye ko nyuranga kimwe yeiga enamwe tenga tie function yebe gabo baba ekora baba no gatigati ya machoge. I want to tell you about machoge bamito. Buyamono balimu ambwati setise iyo ko chumbe in 2017. Mukandorera mabera. Ntabuga tekende pi. Mukandorera mabera. Ntabuga tunde nganta use mama. Mukandorera mabera. Mugansukumese mwansugumete mukankeye. Neba ntuirete chikura buyamono. Yasaba ziseni yesenge chomu angegenete ande mugankome. Nigo bona abasabira machoge ko mwako boko na masabo asaikiro gara aboli mutuye chikura cyo mwaka wechiri bwibere na merongebere kamuranje wa machoge wa mintu takizia sana chaga nko basaba kamuranje nko ngamureri baga zuke skoga aria inteme kurigi bande mo turabwaterane tutene usena itukuzu machoge ntutioke andu bale bakunye ukwana na ni chateno bosene takuri chateno buchumba tagete chatengi ono ijetingi saini ndali kende kyo ziraki ga usono wa mizo ono igoje tingi boiri na mukubu na musacha bumachoge uri chinguru nonye bona abantu bagendrete gweso kinera ngyo kurigie birogo au bona maisonsi ara sekrogo Duke Mainga ararage kogani elietaliane Ndemo Steven Mbiamono oyo minto Ndemo Steven asorobotirwa senchira yobo ikiranu nomo gavana we county ya Mombasa Ali Hassan Joho nigobona tebire omolembora se county ya Mombasa no kubwatira no kuya kati ya baraibechi kanisa na serikali ye county yo nigobono abolire serikali chinde chichi county kubwatira na amo na baraibechi kanisa elyo kwenda kia obotoereru amo no molembe. First of all, I want to appreciate the partnership as a government that we've had over the period with the clergy and the Christianity in totality in Mombasa. We believe in our diversity. Our diversity has gotten us to where we are today. And it is because of peace and love and our unity is that we can stand proudly anywhere else outside Mombasa and say we are from County 001. Because in here we love one another, we appreciate one another, we believe in our coexistence, our cohesion, and that
Nabarai kurwa sobo mabwa oka nigo basingirire goteba buna nigo barachikuire serikali asobo choli boguche gokoreka omwaka ogocha nigo baigo baburiria barikia mangana kuraria omorembe abwasi baburiria barai bande boigo kubwatia machikali abekire aso gukora campaign chabo bosibo bocholi bokageire gucha gokoreka nigo baigo batebire buna nigo bare amo aso bwa mobwo bwa oka. I want to encourage the press to be the ones that will allow Kenyans to see the bigger picture. I think that is my appeal to you, that as much as possible, we politicians will try to force people into cocoons and corners. But you can do Kenyans a lot of justice and service, good service, by exposing and showing what the bigger picture is. Although people had taken it that he had the last bullet and he had spent it, but he now changed his position and he said that he used an arrow and he had kept the bullet aside. So I think that is about all I can say. But I cannot say at this point in time that we have made any decisions other than the fact that we are, as OCA, moving forward. And we shall build our momentum and we shall want to have as many people on board. But we are moving as OCA. Okay. Can you imagine One Kenya Alliance together with Mount Kenya Unity Forum? That is a Kenya the Kenyans have been waiting for. And we mean business, and we know that our people also mean business. We want to exorcise from our midst toxic politics that have created sectarian interests that are dividing our country into class divisions and into ethnic divisions. For us, Kenya is one and we have no spare country. We are together as one because it is the only hope and the only way we can hold our country. Nensemo yabarai kurwa coast nigo baganirie oroboti Rwandungu Land Reports kuligerirwa na kubekwa maisomarore na gotebabuna iyo nere nchereyemo irachigo konya serikali ense ya Kenya gukora omuchando bwa marimo ase ensengima nigo bayakwa na chinga kibekirana ensemo ya Buhari Grounds ime ya Mombasa abwasomo konyi bo murai bwense Dr. William Ruto aumerana na barai bense meyu. Na kama ni lazima uzungumzia historia ya wapwani, basi zungumzia historia ya ardhi ili tukueleze wezi wakubwa ni nani unapozungumzia kuhusu ardhi ya wapwani. Sisi bado ni vijana na sisi sio wale watu mazuzu wanaosema watu kulikuwa tukiongojea nazi kuanguka. Wale waliofanyia mababu zetu na baba zetu hataweza kutufanyia sisi na vizazi vyetu. Ndio tunasema safari hii ni lazima tutatue matatizo ya Kenya kikamilifu, yakiwemo matatizo ya ardhi hapa pwani. Tulianza pale mbele na tukasema ya kwamba kila mtu apatiwe hati miliki ya shamba yake. Tumepanga karibu title deeds za hapa pwani ambazo tumepatiana ni karibu 300,000. Lakini bado tuko na shida ya ardhi hapa pwani, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele mwaka ujao inshallah kwa mapenzi ya Mungu tutatengeneza serikali ambayo itatatua kikamilifu once and for all shida ya ardhi katika pwani na katika taifa lote la Kenya. Na gwikira bumwanchu murigereria Ndizi TV no gwikira omwale bwa mangana Amayia Chinsa ISATO chabano botuko ekerori me ya Ndizi TV nero bwansu bwomugusi ngwa kangambu ya mono ucha sabali kibaito au banyareko bakwene kyabuna omorobirio yo oikiranire asenchira yeboronge kigima waigoti nkweba omo director ne John Kibati asokwene kyanga mangana ya ikerero mwanchu murigereria asenchira yoboime kigima noyo minto Janet Nyamwamu oyore omwareganione bwa mangana Amayia tumerana na ende mambia asomorobolyo bwensa kya oyogo chaka Chinsa 12 igoro waika Chinsa ISATO ekarato kubwaterana noyo minto Brighton
makori gendera gotegerera na kurigereria Ndizi TV ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakirundekerene nagukurengera